Bia kɛ mal ɛn lɛr in bia jɛ liŋ kɛ thok kɛ wani kɛ nhiam yɔ kɔr bia cu kɛ thok Nuɛri, nɛ wɛrɛ wä ti can nɛ kɛ rɛy wec kä Uganda ti la South Sudanese ni. Jɛn ɛnɔ. 12 South Sudanese poaching suspects killed in Uganda. Eastern Equatoria, July 23, 2024. At least 12 people were killed after Ugandan game rangers allegedly went poaching in the Kidepo Game Reserve on Sunday. One person was killed and seven others were injured. The incident occurred after a group of young men from Lorima, Budi District, Eastern Equatoria State, unknowingly went to Kidepo, Uganda, to hunt. Two of the victims are currently receiving treatment at Chukudum Hospital, while the remaining five are missing. Budi Paramount Director Lino Ashel told Radio Tamazuji by phone that the incident occurred at around 7 a.m. when Ugandan game rangers opened fire on the kidnapped people. Ashel explained that these accusations were motivated by hunger and ignorance. The men went hunting and were caught. 12 people were killed and two were injured, he said. He added that hunters were starving to kill wild animals. Hunting training in the park. He noted that this was not the first incident of Ugandan game rangers killing people from South Sudan. The incident was reported, and the countries of both parties were called to jointly resolve the issue according to traditional borders. He criticized the South Sudanese government for ignoring border issues such as crimes, killings, and detention of civilians. Kä ma nak kɛ kɛn kɛ nak ley ni la kɛn ley la kɛn ka nak kɛn kulɛ kɔak. Mi cikɛ jiɛn ɔ, cikɛ wä ɛn wi̱ni lo̱ wä kɛn ley wä kɛn go̱rɛ ruɔm ni cɛ mɛn ŋa̱c kɛn wä la kɛn ley la kɛn ka nak ni wän. You know. Ɛn gua̱th ɛmɔ cikɛ wä rom kɛ dee ni Uganda, kä Uganda gua̱th mi kɛn nɛ kɛn ley thi̱n, ca nɛ wä rɛw ca kɛ nɛ kɛ kɛ. Kä nɛ wä rɛw tɔ̱ ni kɛ gua̱th dan go̱r kɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan bä. Kɛ tëë ci kɛn kɛ lat ci kɛ, ci kɛn ley ci kɛn kɛ nɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn täämɛ ca nɛ wä rɛw rɛ ca kɛ nɛ kɛ Uganda kɛ cɛ kɛ 23 kɛ 27 mɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ca nɛ ti cuɔp kɛ bärɔw kɔ̱kiɛn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, kɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t ɛlɔ̱ŋ, ca ruac mɛ ca jɛ lat kum Uganda, ci kɛn kum South Sudan jiök ɛn ɣöö nɛ kum tɔ̱ni, kɛ ti ci li̱w nɛ wɛrɛ wä cikɛ li̱w, nɛ ti kɔ̱kiɛn ka duel wal. Lo̱ mɔc kɛ wal ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Ɛ jɛ lɛ dan di liŋ kiɛ jɛ nan cia liŋ wän ɛn ɣöö ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ ni ti kɔn ti la ley näk. Kɛ gua̱th dan ca guic ɛn ɣöö dee kɛ yiɛn kiɛ dee kɛ kɛp kɛ wa näk kɛ ley baaŋ. Lo̱ lakin ka näk piny lat ti ŋuan, ci kumɛ South Sudan cɛ lat ɛn ɣöö thil ley mi go̱r kɛ ɛn ɣöö ba näk. Ɛn täämɛ ci nɛy rɔ cakɛ wä näk näk Uganda, kä näk ji̱ Uganda, kɛ ɣöö cikɛ jiɛn lɛl kɛn, ley lɛl kɛn kɛ lo̱ go̱r ɛn wi̱n ɛmi. Kɛ ɣöö ley ji̱ näk South Sudan bä, lakin mal a jiɛn bä wä kä Uganda. Ci kɛn cu kä gua̱c a Uganda gua̱a̱th mi ji̱ riɛk mɔ, cikɛ cu jɛ gɔni. Ci nɛy tɔ̱, ci yek ɛn cikɛ tɛth nɛn kiɛ cakɛ näk, kɛ jɛ lɛ dan di liŋ jɛn gua̱a̱th mi nyuak a jɛ ni kɔ̱kiɛn bia tek man.